Jalannya sudah tertutup ya, karena memang nggak pernah dilewatin. Nah, ini dia spotnya. Oke teman-teman, hari ini saya main basah lagi ya, karena ini saya nyebur lagi. Nah biasa nggak basah nggak mancing. Strike. Aduh. Bocil guys.
uh, uh. Nah, nah. Mantap. Dia masih melawan. Dia masih belum menyerah ya. Nah, besar ini guys. Nah, nah. Nah, dia bawa sangkut di situ. Nah, pelan-pelan kita bawa ke pinggir. Oke. Nah. Nah, lumayan besar. Oke, mantap. Masih di spot kemarin. Strike. Besar ini, lumayan besar. Nah, nah. Lumayan. Waduh, wah bahaya ini. Sedikit sekali kenanya. Pelan-pelan ke pinggir. Nah, sedikit sekali kenanya ya. Nah, oke, aman, mantap. Alah, nah, strike, aduh, muncul guys. Strike, kecil. Muncul lagi. Strike, mantap. Baru jatuh langsung dia sambar. Kaget saya. Noh, lumayan. Ini ban saya terlalu kencang ya teman-teman, jadi agak susah dikendalikan motornya. Dikit basic dikit.
kita jalan.